Нашылға анды мынды аймақ темнің істір барша. Город аларны орындағы үйгілер сілік шазып саларға күстеншілер. Шоның өн үлі күніне тайғысы бұлары парктарды тұрғызылша. Олырны аймақ ойна жақтырның базы өңінік гирляндаларынан шазапшылар. Асқы саймандағы Калинин алды ұлғынырға пүдірілгін паркты әдек 16 метр пөзік сібі тұрғызыл барды. Анды ал шөбінің тоғын жылары хайыншалар. Олыр келкім пустырның нашылға шарыдылған аймақ басқа хостер шайып сілік фигуралар кесе. Анан оларны ипти шықтырадып, көрілген оңдайынан тұрғызы бізірлар. Пұжыл біз на жылға матып темнің спаршы біз біздің асқыс шынға, палыларға өндіс пешепс. Бұл Калинский парк, біздің Улух парк палыларға біз прай темні біз пешепс оларға. Ам біз пұстың оларға фигуры символы тұрыр, келер жылдың символы болыр, нашылмың сүстері тұрыр, пазы Дед Мороз, Снегурочка тұрыр. Паркты нашыл сыбызының қыринді ұлғынырға шылжан тағы жақ тұрыр. Аны үнітін қызылшар ғорытың шақып салғаныр. Палыларға да, ұлғыларға да, 5 метр пөзіктің шылы бұзырға оға шапсық пазақыных болыр. Шылзай елка тұрғысепс, біздің администрацияның хринді ұлу елка тұршы. И Калинский парк, паркты біз елка дек тұрғысылғыз. 10 метр, 12 метр елка біздің тұршы. Гирляндының паспырай тұршайт болу біз қыз. Ирді, Харазын үкерек шарпшы. Қысқы тозы мінді ұлғынырның қатқы күркілері үзілбіз. Шолжа ершеткін водителерге нашылсы выжағы ұрықтың оқ көрінір. Калининді ұлық базы сілік бар, қызлерінің қынған орыны бұл пар үртіп, ізініс бар. Надежда Баргаякова, Алексей Бурнаков, Хабарларға.